So, ngayon guys, kumpleto na yung in-order namin na yung salasit. Yan. Tsaga muna tayo sa bamboo. Yan. Bamboo ba tawag dito? Kawayan yun kaya bamboo. Bamboo na salasit yan. Yan guys. Isang mahaba. Yan. Tapos, dalawang single na upuan. Yun. Tapos, isang lamisa. Yan, nakapatong si Tisoy. Yan guys. Yan guys, oh. Yan guys. Kahit ganyan lang yan guys, at least nakita mo rin yung, at saka nakita din natin yung yung pinaghirapan natin. Yan guys. Yung naman tayo sa feeling. Ang feeling na feeling. Ginawa mo unang bintik mo. Ay sa... Ang galing-galing mo talaga. Ginawa mo unang bintik ko? Oh no! Yan lang yan guys, yan. Simpleng lang. Simpleng pamamahay lang at saka pamumuhay. Total, hindi naman sa atin to Nangungupahan na naman tayo Okay lang yan. Ito yung namin yan. Lababo, simple lang. Kasama na lahat guys. Lababo, higaan, ayan. Tapos yan. Studio type lang nito. Salasit. Tapos dito yung namin, yung tawag nito, yung kainan. Yan, yan. Tapos dito yung lutuan namin, yan. Mga gamit namin yan. Yan. Single stove. Yan, ang gamit namin yan. Phoenix. Yan guys. Yan guys. Lang. Kasi itong inupahan namin, lang to guys, yung studio type. So, hanggang dito lang muna guys.